Ya, tulang, tulangnya Jenrato, hula-hulanya Jenrato, ya. Memberikan ulos. Ini simbol dari doa. Meminta kepada Tuhan terlaksananya sukacita kita pada hari ini bukan karena kekuatan kita, tapi karena belas kasihan dari Tuhan yang kita terima, kita sehat melaksanakannya. Semoga dengan kami sampaikan doa kami marhite ulos ini, dengan ulos ini, simbol ini, semoga iboto kami, ito kami semua terberkati oleh Tuhan di menjalani hidup dalam keluarga, apapun dan dimanapun, selalu Tuhan memberkati. Baen parmusik nami, so pasahat hami tangiang nami. Iya, buat hela kami pertama ya, Harepa. Hela, semenjak kamu mengenal kami sebagai simatua, nampaknya kesannya dan pesannya selalu dalam keadaan baik-baik saja ya. Mulai kamulah mengenal kami sebagai simatuamu ya. Berlangsungnya adat ini pada pahompumu si Jenrato, kamu juga kami libatkan. Begitu juga dengan boru ya. Jadi jangan berkecil hati ya. Walaupun sedemikian yang kita aturkan pada saat ini itu atas kesepakatan bersama dan tidak ada unsur paksaan. Karena itu kami di sini menyampaikan doa dengan simbol ulos ini. Semoga ke hari ke depan hela kami, ito kami tambah bijaksana untuk menjalani hidup ini. Walaupun berbeda adat kita, tapi tujuannya tetap sama, saling menghargai. Semoga yang kita doakan, kalian mendapat berkat dari Tuhan ya. Songon i ma nang di amangboru nami dohot namboru nami. Amangboru, namboru, on do na didokkonna, nunga be mardomu jala nunga be marsitahuan mata ni ihan tu mata nidoton. Andorang jumpa hita parjolo raja ni amangboru, sasintongna boha do annon adat ni borungkon tu amangboru nami Jenrato on. Alai basa do Tuhan. Ndang na pola hea rupani gabe hudokkon hami, hupaksahon hami hela nami on, i ma na gabe ingkon mambaen marga ni namboruna. Alai basa do Tuhan i, adong hamuna di tongatonga ni na mardongan sahuta hita, adong hamu amangboru nami. Jadi ndang na gabe dohononku marga Jenrato hamu saonnari, daong. Tetap do margamuna i. Alai namboru, tongtong didukung ho amangboru. Penggeng saur matua ma da namborungku, amangborungku da. Paihutihut pahompu. Tio inna aek ni sumur, ganjangan ma aek ni bondar. Sai siganjang umur ma hamu amangboru namborungku. Sai jala sitorop pinompar. Dison hupasahat hami lam marbisuk ma amangboru. Tuhan ma na mamasumasu hamu, holan na pasahathon do hami parhitean do ulos on amangboru. Nunga loja amangborungku. Sai angka na uli ma tapuanmuna tu joloan on. Parmusik nami, bagak ma baen musikna, asa hupasahat hami tu na pinatujolo ni amangboru nami nuaeng dison, songon i nang hela nami. Baen parmusik nami. Baen. Horas. Iya.